Jogadór na'in-rua ne'e nu'udar maun-alin rasik aprezenta ba iha Federasaun Futeból Timor-Leste iha loron 10 fulan ne'e hodi halo kompleta dokumentu ne'ebé fó sai husi Federasaun Futeból Timor-Leste molok reforsa jogadór ekipa selesaun nasionál Timor-Leste sira. Diretór Servisu Selesaun Nasionál esplika jogadór na'in-rua ne'e ho inisiativa rasik aprezenta ba Federasaun Futeból Timor-Leste hodi trata dokumentus importante sira molok atu reforsa jogadór ekipa selesaun nasionál Timor-Leste. Jogadór na'in-rua ne'ebé maka foin aprezenta an iha loron hirak liubá ne'e sira mai ho inisiativa rasik. Depois de kuandu ita anunsia jogadór tolu antes, sira akompaña notísias i sira sente sira-nia an nu'udar timoroan, raan Timor, ne'ebé sira kontaktu ha'u, ha'u husu ba scouting, ba konsulta mós ho diresaun téknika sira. Ami koloka tempu, depois sira mai, trata sira-nia dokumentu. Sira na'in-rua ne'e aman australianu, inan Timor puru, Baucau ho Ermera. Ne'ebé sira mai trata sira-nia dokumentu, maibé infelizmente ita-nia sistema notariadu iha semana rua liubá, até horiseik ne'e, até loron rua liubá ne'e, problema uitoan, ne'ebé sira foin konsege finaliza sira-nia dokumentu sira-ne'e iha loron dia 13, maibé rejistrasaun ba jogadores iha AFCAS ne'e taka tiha horikalan. Ne'ebé sira na'in-rua ne'e ita sei koloka sira ba jogu ne'ebé tuirmai. Antes ne'e, jogadór na'in-rua ne'e estadia iha Timor-Leste durante loron haat, hahú iha loron 10 fulan ne'e to'o loron 14, kontinua halo viajen fila fali iha loron sesta-feira ne'e. David Gonçalves, GMN.